Pak Ustaz, Ustaz dikirim oleh seseorang penceramah yang berceramah tentang mengusap muka bila selesai salat. Setelah memberi salam, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Lalu tangan kanannya diletakkan di dahi, lalu diusap. Lalu membaca doa tertentu. Antara lain doanya, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, kami berlindung daripada rasa sedih dan rasa gundah. Ya Allah, kami mohon dilindungi dari rasa gundah dan rasa sedih. Dengan mengamalkannya itu, kononnya orang tersebut akan ceria selalu. Penceramah tersebut mengatakan ada dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu jemaah ada yang tanya, Pak Ustaz, adakah ada dalilnya sebagaimana yang dikatakan oleh Ustaz berkenaan? Ini jawabannya. Memang ada dalilnya. Memang ada dalilnya, tapi dinilai oleh ulama hadis termasuk Syekh Nasaruddin Albani, hadis itu dhaifun jiddan. Dhaifun jiddan. Terlalu lemah. Terlalu dhaif. Walaupun itu termasuk bab fadilat amalan, yang kita boleh ikut walaupun hadis itu dhaif, tapi ada syaratnya. Bila hadis itu sekedar dhaif, tapi tidak bila derajatnya itu dhaifun jiddan, terlalu dhaif, tak boleh dijadikan sandaran atau rujukan untuk melakukan amal-amal, walaupun amal itu hanya fadilat. Jadi bila kepada Ustaz ditanya, Ustaz tidak mengamalkan itu. Karena hadisnya dhaifun jiddan menurut pakar hadis, termasuk Syekh Nasaruddin Albani. Jangan diamalkan. Yang berlalu biarlah berlalu. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allahumma antas salam wa minkas salam. Yes. Tangan jangan diangkat. Walaupun dalilnya ada, tapi derajat hadis itu dhaifun jiddan atau syiddatud dha'f. Pertanyaan yang kedua. Apa pendapat Ustaz tentang menulis hajat untuk didoakan oleh orang-orang lain? Apa pendapat Pak Ustaz? Bila kita tuliskan hajat agar didoakan oleh orang-orang lain. Hadirin dan hadirat. Kemudian ada tambahannya pula, yaitu dengan membaca selawat tafrijiyah. Ustaz dah jelaskan beberapa kali tentang selawat tafrijiyah. Para ulama berbeza pendapat. Sebab dalam selawat itu ada unsur-unsur yang boleh merosak akidah, merosak
tauhid dalam salawat tafrijiyah. Seolah-olah di dalam salawat tersebut memberi hak kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang hak tersebut hanya milik Allah. Ustaz dah jelaskan dengan panjang lebar. Ustaz cenderung kepada jangan diamalkan salawat tafrijiyah. Salawat memang bagus. Salawat yang paling baik riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim sebagaimana salawat pada tahiyat akhir dalam salat kita. At-tahiyyatul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hadis riwayat Imam Muslim. Ada lagi yang lebih sahih. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yang ini pula riwayat Bukhari dan Muslim. Tidak ada yang boleh mengatasi selawat ini. Selawat tafrijiyah bukan datang dari Nabi. Nah, apalagi di dalamnya ada unsur-unsur yang boleh merosakkan tauhid seseorang. Sebab telah memberi kepada Nabi Muhammad yang sebenarnya perkara itu milik Allah. Kemudian tulis pula nama untuk didoa. Amalan seperti ini Ustaz lebih cenderung untuk jangan ikut serta. Jangan ikut serta. Ini tidak bermakna kita tidak boleh meminta seseorang mendoakan kepada kita, mendoakan untuk kita. Sebagaimana permintaan tadi. Family minta supaya Ustaz doakan untuk ibunya yang sedang ICU, yang sedang nazak. Doa boleh. Tapi doa sebagaimana yang ditanya tadi disertakan pula dengan selawat tafrijiyah. Sebaiknya jangan ikut serta. Untuk atau menjadi syarat kabulnya doa. Tauhid mesti betul. Sebagaimana doa Nabi Yunus dalam perut ikan. Diawali dengan La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Beliau dalam perut ikan di dasar laut. Allah langsung kabulkan. Allah perintahkan ikan supaya timbul dan muntahkan Nabi Yunus di tepi pantai. Tauhid. Baik. Mungkin soalan yang terakhir untuk kali ini, sebab soalannya terlalu banyak. Pak Ustaz, bolehkah kita amalkan doa Rabitah? Apakah ia dari Nabi? Dan apa fadilatnya? Hadirin dan hadirat, doa Rabitah ini disusun oleh Hasan Al-Banna. Kalau Ustaz tadi pernah sebut Said Qutb, Hasan Al-Banna, ini adalah di antara pemimpin tertinggi Ikhwanul Muslimin di Mesir. Beliau jugalah yang telah menyusun Al-Ma'thurat, doa pagi dan petang, wirid atau zikir pagi dan petang. Beliau inilah Hasan Al-Banna yang menyusun yang disebut dengan doa Rabitah. Tidak ada salahnya. Cuma
Bila ditanya apakah ia datang dari Nabi, jawabnya bukan. Bukan dari Nabi. Apalagi disebut-sebut tentang fadilatnya. Di antara fadilatnya ialah supaya dapat menghubungkan silaturahim. Di antara fadilatnya dapat terkeluar daripada kesulitan dan lain-lain. Ustaz pernah sebut bila menyangkut masalah fadilat, itu termasuk perkara gaib. Dan perkara gaib tidak ada yang tahu kecuali Allah dan Rasul. Hasan al-Banna bukan Rasul. Itu sebabnya siapa-siapa saja yang mengatakan baca ini fadilat ini, baca ini fadilat ini, kalau tidak datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tolong abaikan. Kemudian orang yang sama juga bertanya, Pak Ustaz, saudara saya punya anak yang cedera karena kemalangan dan oleh dokter karena kemalangannya teruk, dia ditidurkan. Pertanyaannya, boleh tak ibunya berdoa? Malah melakukan salat hajat setiap selesai salat fardu. Hadirin dan hadirat, seorang ibu mendoakan anaknya adalah sangat bagus. Supaya anaknya sembuh, sihat sebagaimana sedia kala. Malah minta orang lain pula tolong doakan, boleh. Tak ada salahnya. Cuma bila ditanya tentang salat hajat. Salat hajat ini hadisnya dhaif. Tapi boleh dilaksanakan. Sebab itu fadilat amalan. Dia tidak termasuk kepada syadidud dha'f atau dhaifun jiddan. Hadisnya banyak. Cuma persoalannya, sesuatu yang apabila hadisnya dhaif, dia menyangkut masalah fadilat amalan, boleh kita lakukan, tapi dengan syarat, jangan dilakukan berterus-terusan. Sesuatu yang disuruh melakukan berterus-terusan bila dalilnya itu hasan atau sahih, confirm dari Nabi. Sebab dhaif maknanya zan. Ada kemungkinan Nabi buat, ada kemungkinan Nabi tak buat. Cuma sebagai penerangan, sebenarnya bila kita ada hajat, tak semestinya mesti buat salat hajat. Semua salat yang kita lakukan, khasnya salat sunat, tahajud ke, witir ke, rawatib, qabliyah, ba'diyah, duha ke, salat sunat, setelah wuduk ke, kita boleh tuangkan hajat kita di dalam semua salat itu. Lebih-lebih lagi, dua ketika yang sangat makbul dalam salat untuk kita berdoa. Lebih-lebih lagi salat itu salat sunat. Pertama dalam sujud, yang kedua setelah tahiyat akhir sebelum salam. Ini dua ketika yang sangat makbul bila kita berdoa. Apalagi doa dalam salat lebih baik daripada doa di luar salat. Itu prinsip. Apalagi Nabi bersabda, tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah di dalam sujud. Sebab itu perpanjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Tak semestinya salat hajat. Yang kedua, setelah Hamidum Majid, tahiyat akhir, kita berdoa.
Bukan hanya doa Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Bukan saja minta agar dihindarkan dari 4 fitnah, azab neraka, azab kubur, fitnah dunia, fitnah akhirat, dan fitnah Al-Masih Dajjal. Kata Imam Asy-Syafi'i, Nabi bersabda, Is'alu ma syi'tum. Bila kamu selesai membaca tahiyat akhir, mohonlah kepada Allah apa saja yang kamu ingin pohonkan. Kata beliau, tak kira hal-hal keduniaan ke atau akhirat. Nah, di situ memberi peluang untuk kita berdoa sebelum salam. Itu timing yang paling bagus. Jadi ringkasnya, kalau boleh, jangan jadi amalan tetap salat hajat setelah setiap salat fardu. Dibuat sekali-sekala boleh. Yang penting hajat itu boleh dituangkan, boleh dipanjatkan dalam semua salat-salat sunat. Ustaz kira ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya.